Pusing sudah berapa hari? 2 hari. Maknya kesel atau cekek? Lega. Mual badan? Sedikit mual. Berarti yang mual itu di dalam darah itu. Ini musim demam, musim tipes, musimnya dari jalan pokso. Batuk trombosinnya turun kemarin gitu. Kali batuk Panasnya baru batuk sudah tapi pusingnya ini. Tensinya turun, ame dipotong, pedes becek kopi, buatan parah, ame copi lunak riyen, goreng-gorengan gitu. 100 tinggal. Masalah buatan perih ya, disuntik berani, ajaran goreng halus ya. Naik batuknya terus yang awal buatan asal diminumi jahe, nopo, hangat kamu buatan karena mungkin perutnya yang kalah maknya tebing. Minumnya air hangat, kalau malah gurih. Iya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Binaringan syudu wa rasyiyah. Sampai. Muji obat bener gampang alek. Oke. Tapi kenapa pakai beras itu pakai rumah? 60. Look guys, ayo diombot ya kan guys. Besok gula ada guys. Tinggian layang. Udah bubur, ngumpul.